Keishamna mayam pumnamakpu ikoknona khurumjari. Ngasisu mayamgidamkta anauba Phunga Wari ama puduna laksari. Wari asi wakhalna sagatuna isabani. Wari asigi mamingna Samu ki Machanupi-Yaisana wari asibu thabirakbana L-Yunishun lai khurap. Thaina ngalingai matam amagi warini matam asida sanare kaubi nupi makhak leirami mahak leisabini. Masak mataw yamna phajaba leisabi makhakni mahakpu auba mi khudingmakna loina pamnaba haibdu oirami. Asum tawna mafam maduda yamna phajabi nupi ama oiraga mahak leirami. Nongmagi numit amada yamna tamthiba thawdok ama thokkirami. Numit adu mahak yumda leiramde. Khul adugi mamangda leiba asawa sing aduda sadanba chatlami. Nupi ama oirabasu sa tanba nga phaba nupa amadagi sangtadan hairami. Mahakna asumna sathokringai matam asida mahaki yumda masak masa khangdaba miyoi kangbu khra laklaga solaba magi mama amadi papabu yamna minungsi Leittana hatokpirami. Makhoi buhatpagi maramdi mahakna khanglamde. Miyoi singdu khusugulai paiba kangbuni. Mama mapa buhatokpu loirba tungda mafam adu thadoktuna yamna thuna mu chatkirami. Mama mapa anigi thawai yaudrab haksang aduna Samu ithoktuna leimai thaktuda taadun leirami. Somdana sanare edu singaduda makuta tena mapairaga yarau sadalamani adubu ngasi haiba numit asidi samata phaba ngamlamde. Pungsa khara mafam aduda sadale adubu aremba taaduna tokle. Mahakna khali asigi numit asibu kari mataw kawbano chawraba umang asida samata udaba thengnadaba sibu kadai sakrabano loina lotkraba sala mafam amada makhoi pulap tasinduna soina leiramlani se. Aidi hakjang asi yamna ware makha tana satan mangamgada mantre aibu yumda oina halawrasirane. Wakhalda sumna khanduna sanare edu masado awaba magaloinana mamadu leithoktuna singadudagi kumtharai. Mahakna dumda kumtharakpada singadugi mangda leikriba khonglambi duda nupa ngakta makhoi kangbu khara phinglapna grongrong chakribadu urami. Madubu ubada sanaraina khali kana none asida chaliba kangbusibo mamangda muktu ukijriba miyoi ngaktanine makuta kusugulai thangsu paiba mal yingmada yamna phingna soi makoina lakliba sisu aikhogi khuladumdagini kari taw yarbuzana. Sanaraidu lambida chatliba nupa makhoi khayetuna ukin haiduna umurum amada thaijinduna ngayakti lumduna lei. Nupa kangbu aduna miyengwa mulan thokraba tungda mahak adu amuk thoklai. Ching adudagi kumthaduna mayum tamna halaklami. Mayum adu yauraduna sumangda leptuna mamabu kawi. Ima hoi ma thangmu tabro ising kasita puthokpiro sadanba chatlubagi hakjang ase yamna wari khawgangnare ngasidi samata su phaba ngamlaktre aina chatlibase arema tare. Mahakna ahum marira kawi adubu mamana di karisu khumlaktre. Sukhum khumlaktrabaduda sanare adu phamlambadu phugawgatuna imungda sangi. Imungi lamyai ka aduda mama mapa anigi haksangna tadu leibadu ure madubu ubada mamitagi mapi takibu khanghaude. Mama mapa anigi nakta masadu tuthai aduga kablai. Mama mapa anigi thawai yaudrab haksang adubu koduna kapjai. Hoi ma baba karino na koy nang si taramliba badaw asibo nasa aibu thadoktuna chatlabro. Matuson bi ima ipa anibo kanana no asuk minungsi Leittana hatokpiba Mathou na maringjal aitraga karigi naronda landariba no taibang miyam oiraga taibanggi minungsi phawdaba nakoiba karamba mino. Kasi masa aina ima ipa ani makainamagi phangkhiba maisa awaba polamase nakoi su loina phangbo oyo ko nakoi su phangbo oyo. Sanaraidu yamna kappi hojikti taibangpal asida magina haibada kanama leitri. Numit kharanigi matungni numit kharani asidi sanarai adu singda sadanba chatre mayum aduda tumina tasinduna adumak phamdu leiri.
Ai hauchi kaido batai ai gini haibada kana mata leitraba taibang balsida ai itanta adamak hinduna makata na leki gadra itanta leba punsina nungai ba haibada phangidara phangdara ima ipa ani gi mapamda nauti sajab kayado handaki mapok chidadi phangdaroi ko makoina tambiram yum asida laiba makaidi aina makoibu adumak ningsingdun leiran ningsingliba makai thamoida saina pirakpadi masing tingamdana hengalakani aina ngasi wariba thamoida phawriba nungaitaba sidagi saruk chama sam hena awabani phawrakadaba aduna ayumase thadokun sakraki taibang kanamtana udaba pamamada ai lotan leiragadi sanare edu mabukningda asumna sabyungna khankre numit aduda mapi pirol kara thawrang tawduna yumsili aduga amamba hing aduda mama pana thambiramba malab yum adubu thadoktuna mangda leriba chingsang adugi manungda tamna jangsinba hokre sanare na khanba ningjabadi asini taibang mi moina poklurubadi kaidownungda migi mangnaba kaksiloidabani mi nengona singnaraklaga maduda aina musingna salubadudi afaba lisat ama natti takoina aigi imai pabo hatokpiba tarasu madugi lamande ai khumlaroi madugi mahut tola tarab miyoisingi matengoina panglagi aigi lemhari punsi simadi lainingduna laining bimingthol pangduna daibangpalgi phasaba kalakpa mihobu pumnamagado thadok sina ai Leittana pukningase intaba soida ngamangani maram asina sanareina umang adu tamna sangsilibani ai ngasidagi sahat batoklagani sa da batamlagani taibang sim mapuma buning seduna punsiase ingli sakraki tola tarmi yusingi mating pangani afaba sumba mapuma ki pawtak singbu sigi minusi leitraba miyuisingda tamduna aina sandokani aikoi matani aikoi masel hingmindagadamna haiba pawsilasina aigi areba pirip oikraki haujikti sanaraidu laining minupi ma haibdu oire taibangbalgi phattaba lesat kayama thadoktuna lainingdu leikre nongma chingi lambeduda langpai sapa nupa makhakna manamda ngabong masama yanduna mayum tamna halaklami mahang mathantani laklipadu matamaduda mafamaduda huran madaku kharana langpai sapa nupadugi lambi buthatlami aduga nupadun yaliba ngabung adubu munnabu hotnarai matang asida mafamadu singlakta laining bisanareina makoina tawribadu urami makuta thangsang mapaiduna makoigi mamang adomda phansong thorai aduga hairai he mi phatasa karigino nakoina migi mapot masaibu munnabu hotnariba nakoi mina tabra nakong nakusuna paliba natra aduga karigino migi mapot pumunduna huduna nathibong sage haina khaliba pangdam masasi nakoi amada semba yarai aina paiba thangasina thinna loina hatkani taibang mi mu oirabadi subanu matam miyoibani hingnaribase thabakkidabaktani asi hairaga makoi miyamna leriba mafam aduda sanareina phanchung sili mahakna dumna makutta thang pairaga jingduna adudagi sengaw lakpa migi mapot maril huba munba tawu miyoising adu mafam adu thadoktuna thawai hingdaba haiduna kana sena khirami mafam aduda langpai sapa nupadu tamak lehawi lebang makhada tadu leriba magi ngabong masadu bukhungatli aduga manamda yansili magi mangda leplibi masak masa khangdabi nupi dubu yengduna tapna hairai ibema yamna nungaizare sidi nangna ki punsibu phattaba makhogi makhutagi kanbiri aina nangbu hainingai leitana thagatsai maduda sanareina mukhumi nakoiguma lairaba madu solaba kayamagidamk aina mapamase leiribasini nakoigi natingbu aina soidana pangani ai umang asida lainingduna leibi tupi makhakni aigi mingna sanare kawi pare adudi nangsu musa sakro
Nupa adu amuk sakhi sanaraisu umang aduda amuk sangsinkre. Mathangi numitni ayukni mapung phanadi nganjri. Numit thokjri matamsida sanaraina numit khudingi chingadugi nakana senba turel adu tamna iruluzaba chatli. Mahakna turel adu tamna asum lakpada lambi duda yaisa Samu makhang kunduna leirami. Samu adu ut masuni yamna sawi mapangalsu yamna phana ui. Manato na dusu yamna sangi. Masado laimaida poptaduna lambi duda tumduna leiri. Samu adu bu ubada sanaraina khali. Samu ni ne kadaidagi Samu no nahan makaidi amuk tu ude. Mafam si leiba Samu oiraba zatla. Tumbiraga nusu tawri. Haudoklaga yengi. Asikanduna sanaraina masiladuda hay ne asumna kana haiduna haudoe. Taibang migi makhon khonjal tarakpaduda tumdun leiba Samu adu masikra linglai. Manatona sangbado amuk phatlamna thangalai makok adusu kharamaga thangalaklami aduga amuk hanagi matawgum leimai aduda dak amuk tumthakre. Sanarai amuk masiladuda hai. Kari Samu no sibo mi sanaba lambisida phaisinduna tumdun leiriba sibo. Tumpam irei leitabadawna hai ne chathu ne. Kadaidana matumdu salo ai iruzaba thengkrani. Samudu masi karisu linglakte hanagi phibam aduda adumak lei. Samuduna manata sinadabaduda sanaraidi yamna sauningba haibdu oirami. Nakalda Taba usa kangbama makuta paikhatli aduga matona duna Samugi haksang aduda chakchak thili aduga hairai. Mina satu hairaga manata sinadab susai saisina hek thiladi hay chatho salo. Chayaduna dumna thilabaduda leimaida tudun leiramba Samu adu phuk haugalai aduga mamang pangna makhong adu thangduna chatkirami. Mahangna chakhibadubu sanaraina yengdun lehawi. Masigi tungda Samu dun sakrabada sanarai adu turel tamna chatli. Turel aduda kumduna masado sengni iruza thoklami. Asumna numit mangani amasu numit khudingi sanaraina turelda iruzaba satpada mahaki lambida Samu aduna adumak tumduna lambi thatun leirami. Tarukni suba numitni wakhalebi sanaraina Samu dubu yenglaga khali. Kari Samu no sibo numit khudingi ayuksida mafam asida adumuk leiba sibo natragana mafam asida ahing yarikliba zatla. Mapang kana masu loinaba ude aigumbi tolabi kana leizadrabi ma oiraba zatla. Aiga marup oiningduna aingonda horiba zatla. Adubu mangda leiba Samu asidi labani. Samu dubu chalo haina masina tali adubu sungsat hekzate anam kanduna kundun lesili. Sanaraina nakalda Taba jaima pairaga matona duna Samu duda muk thili. Adumna tawrabadi Samu du hekda haugatki aduga mamaida awang onduna hekda satkirami. Mathangi taretni suba numitni ayuki matamda sanarai adu iruluzaba lai ngasisu asoba Samu labadu lambiduda thatuna kundun leirami. Ngasidi sanarai mathamoy aduda wahanga mahanglai. Hada Samu laba aina taibang miyoiba oibana nanga narolda tinarudre. Nangna numit khudingi aigi lambisibu thatpasina kariba haininglibano haibado panglabi aigi wakhal asinadi lama pangtre. Ha yaisa Samu nangna kariba haininglibano ne. Ngasidi sainasu Samu duda thiludre lambiduda kunduna leiramba Samu adu mathanda haugatsaki. Pamayaduna sanaraina lepliba maikaidumna unsilai aduga manatona du amuktang wangna thangatlami. Mana apakpa anidu khaplamlaga mamay adu awang pangnang onduna amuk satkirami. Samu duna kundun leiramba pamaduda phi machet ama karigumba mayumduna taduna lehawi. Madubu sanaraina uri. Makhong adu madu tamna thangjili aduga phi machet mayom adubu makhutna khuli. Kari mayomno mahakna mafam asida tamlamliba sibo. Khangdre Samu sina aingonda kariguma pakhong amadi lona chali. Asi khanduna
Kisi kiba piyo masadu kisi thoi aduga yengi. Piyo manung aduda hangam maru khara yauduna leribadu uri. Hangam maru ni side. Mana piramba hangam maru se. Aina mafam sana tharaki. Ising sagna hollagi. Sanaraidu mayum hi yaubaga mahakna lainariba mafam madugi patay amada. Leibak tawkhaiduna hangam maru kharadu paana hunjili aduga ising phasana saibirami. Numit kharanigi matungda hangam adu maru pakhairaki. Patol somkhatuna haurakki. Sanaraina leptuna ising saibirami. Numit kharani magi matungdadi hangam oina phasana haugalaki. Hangamdu nongma nongmagi asum chawkhalaki. Haujikti hangam adu saba yarani. Samuna piramba hangamse chawrani. Chababu yarani. Charaga mahawa mukti yengi. Asi haiduna ingkol matek aduda hauriba hangam adu khara heklami aduga phasna samthoklaga madubu thonglami. Hangam adu thongma loreduna charami. Handak numit kharani sidi samudu lakhidre. Sanaraina iruzaba satpada hek leramba dusu leramkhidre. Leramdrabaduda amuksu sanare adu mathamoi wazai. Ha Samu kaidoba yauragina hakbo. Nahan makhaidi aigi lambida thatuna leramba daine. Handak marak asidi leramdriba karigino. Nangbu kadayda chatlabage. Mafam asi thadoktuna nangbu chatlabro. Numit kharanigi matungda sanare adu Samuna piramba hangam adubu sarubadagi mirolaklami khoizikhada nawa mamitamlaki. Asumna tawrabada amuksu sanaraidu mathamoi wazai. Karino aingonda orakliba madaw asibo bibuknungda mitamlaklibang ang sige mapa ase Samu nang Oiba tarabra. Aidi nangse isam-sama Samu mo oina kaluri aduga nangdi nunglonda taibangi saklon puba Samu laba mo oiramlaba ko. Nangna namit khudingi aigi lambida thalamkhibadudi aibu nungsibagi oire ko. Taibang irolda tinadabana yengnarakada loikiba nungsiba oire ko. Haidi madu kanghautre nangna pirama nungsi khudol ase taibangda phawanduna nang aigi isa oina yoklage ko. Singasi leiba ungakta oina koisilaga hauba aduga mayaidana lambakumna ihanghang mafam asida Samu laba adu leptuna leiri. Mafam ase magi makulni masida mahakna tumduna saduna lei. Nongma mahakna chingda sanaraibu uki madudagi sanaraigi lambibu thatkibani. Mathamoi nung aduda taibang mimabu nungsiba phawri adubu sagi zata poklubana haidokpadi ngamda leirakibani. Haujikti mahakna pikhiba hangam maru aduna nungsibagi langlama kikhri taibang mi mangonda nungsibagi khudol tamkhri. Samu adu laigi oiba wayel amadagi nungsimari thamkhraba tungda haujikti mahakna leiba mafam adumaktada ut masugi thaudu nungzaw mo onkirami. Mahaki punsi ase mahakna khudon tamlamba angang aduda hapkrabani aduga mahakna asiba magum nung ondo leikibani. Adubu mahakna nung olibasi karigumba matam amada amuk hingalaktuna Samu oina ulakibasu yari masina mahaki masasigi haktaktu oiba yai. Asumna singaduda khangpok manung aduda sanaragi khoizikhada mitamba gangadu thabu masing suraduna taibangda phawrakhirami. Machanupi oina phangjaki sanaraina machanupigi mingbu mapa oiriba yaisa Samugi koloi mingadubu lauraga yaisana haina thonbirami. Machanupi-Yaisana na chawba sum hengalakliba makhai mama oiriba sanaregi pukningda awaba haibadu oiri. Sanaraina wazabadi asini isanupi imo masina nongma nongmagi chawbadi asum hengalai. Haying isa sina mahakpu pokpa panthau adubu kanano haina hanglaknabadi maduda aibu kari haina khumgadabano panthau leite haina yawa minamgadoribra adu natragana panthau ado ngana sikra haiduna haisingadoribra. Wakal asida kanbada sanara egi pukningdi onthoknasu wareda. Ho isabi Samu nangbu lamlen kaida leibage nasanaw aigi nakta laklugaba nangni pamna sinabiramba khudulase asidi taibangda phawrare namomgi jinglausat asibo
yenglarugaba. Asi khanduna sanare adu kapsai. Mahakna Samu adugi khungul likibani. Mafam mafamna chattuna Samu adubu thijakibani. Adubu phangba kaubudi leikidabani. Sahi 15 romgi matungni haujikti Yaisna adu pungkak saure. Taibangi chanabi loina khangle. Matam asidasu mahakna mama sanaregi mafamda wafam asi toina hangjaki. Ima asidi nasagi famda sengna mukta haibiyo. Aibu pokpa Panthou adubu kanano koloi mingna kari haina kaubage. Ngasi phauba aini magi nang asi leirakpasida Panthou mahakti aigi nakta nongmatasu lakpide. Mahakpu lamlen kaida leikibage. Machanupina sumna toina hangmu wahang asida. Mama sanareidu thamoi sona kapsai. Asuk sang masahi kayasi masagi mafamda losina thamlakiba aseng wari singadu kisi thoktuna machanupigi mafamda lirami. Mamana liriba wafam adubu Yaisnana thajaramde matau karamne thajarugani. Nangmu pokpa Panthouna Yaisa Samuni hairabada. Yaisnana mamabu walole haiduna warauzai. Nomu umang asida mi mayam ama makuta ten ta thang asi singba paiduna sadan malaklami. Umang asi leiba jibabu thengna mafamduda loina hatlage sini khalibasi. Lakliba miyoy adu kharyami makoina lakpagi saminasi kangpuk manungda leiriba sanare amadi Yaisnana khanglami. Mama masanidu Mathou yamna wajarami. Lona watanazai Yaisnana. Ima umang asida sadan mayam lakli makoina koibu phangkrabadi soidana aikoi bu phakrani aduga harkrani aduga imai sani thawai hingnaba senkrasi. Hoi thawai hingnaba senkrasi adubu nangga iga punnadi chatminaroisi. Tu imana lambi takpige. Khangpok asidagi chumdring chakiba lambi ase turil taba lambini. Masigi lambel asida khara kuttaba mafam ama leirangmani. Mafam ado nangmu pokpa Panthou Yaisa Samuna numit kudingi kunduna leirama mafamni. Mafam adudagi mamay ado awang onduna chumdring chatko. Nangi Panthouna chakiba lambini. Asumna sanareina masagi mafamda lambi takpiri. Makhoi ani adu sadan magi makuta tadringai khangpuk adudagi senthorei. Yaisnana mamana takpiba lambi asumna senkre aduga sanareina atopa lambi amada senkre. Mama masanidu lambi phangnakre. Sumdana sadan masing aduna asum tansilakpana sanareina hana leiramba khangpuk adu yauraklami. Khangpuk adubu ubada makoina khali mafam asida taibami soina leire aduna nakoina miyoidu phangnaba thiyu cheksina thiyuko. Asumna hainaduna leptana thirai. Umagi marumda nupi mana lumdu leiribadu sadanbana uri. Nupidu sanaraini. Masado sunjilakpagi waga wari kahina chenba ngamlamde. Umagi marumda thaijinwa leiramani adubu sadan masing aduna uthokre. Masi mahaksu khangle. Mathou adu mangma tare khanduna makhong adu mukthangda seli. Adubu tunglumdagi sadan mana makuta paipa thangaduna nupidu tamna sapukana langlakpada sanaregi manangan mapaduda thumna sangduna palami kudak aduda sanare adu mafam adu sikhirami. Somdana Yaisna adu adum chelakpana lambel adugi khara kutpa mapadu yoraklami. Ngayak leptuna sordo mu hondoi. Mamana takpirakiba adugi matung ina mafam adudagi mamay awang onduna amuk senba hawi. Mahakna chenbasi maikai marida thasinu leikraba sadan masing aduna urami madubu ubada makoi sing aduna cheliba nupi dubu phanaba tanaraklami. Yaisna kana cheli sadan masingna tungda kana tanarai. Yaisna adu sadan magi makutta takragani khanduna yamna pakhatjarami. Asum chelakpana umang adugi manungda ahangba lampak ama leiribaduda yauraklami. Lampak mayaduda asawu thaudu ngamasu leirami. Nung adu tamna sangsinduna nungi marum aduda lotun leikhirami. Mahakna lolibadu mabu tanarakpa sadan masing aduna urami. Yaisna bu sadan masing aduna koisinkirami. Yaisna mathamoy adu pakhatpana yadre. Sahing saboy kaygi khayada tarba sasi amongka pangkak oikre. Sadan manupa man hairai.
Nangna phana lumdunasu nang hauzik kadumna sengadori. Nang hauzik aikoi mayamna pharagani. Asi haiduna makoi sing adu phakphak noi. Yaisnana mathamoi manung adu da khanjai. Ho Panthau asidi thasa aisi awaphamna tare. Namomgi yaibi thawai se mangba tare. Panthau nangbu thoklakloga thasagi thawai se kanbiraro. Yaisnana asumne khaibaga khanghaudana mafam aduda akanma nungsit ama silaklami. Nungsit aduna heksit palepkibaga Yaisnana lumliba asawa thaudu nungadu thak thak niglaklami. Madubu ubada Yaisnadi amuka hena pakhatkre. Koisinu lepliba sadan masing adusu nungaduna masi lelakpaduda pamit kuptaba makhai yingdu leirami. Asawa thaudu nungadudagi asawa Yaisa Samu mo onthorei aduga mafam adu leiriba sadan masing adugi manaktamna sensili. Manatona sangmaduna sadan masing adubu kot-kotuna langi aduga makhongkongpa asawbaduna netsilami. Kudak aduda nupado sirami. Samu aduna ngauna phaina adumna mi halabaduda. Lakmina masadan masing adudi kibana Mathou adum manglagani khanduna khare khangna sena khirami. Hausikti makoi pumbadu loina senakre. Mafam aduda Yaisna khakta ngaihauri Samu dubu yengduna Yaisna na kapjai. Ho Panthau kasidi nangna namom aigi thawaibu kanbirido. Imana haibu opam aduda nasa aidi thazarudri. Adubu gasidi mayek singna thazari. Nangbu aigi Panthau oina phangjabase kayada laibak phakraba. Samu adunasu Machanupi Yaisnagi makok aduda manaton aduna nanthabi. Madugi tungda Samu adu amuk hanagi mafam aduda sangkre aduga kunduna leikre. Khanghaudi hanagi mitam aduda masi lengdana thaudunung amu onkhirami. Yaisna adu amuksu kapjai. Panthau karino nangna tawribasibo karigi thaudunung amu onbad. Taibang palasida nasa aiga punna hingminasi. Palem imasu sedari se Panthau hanagu Yaisa Samu amuk ologa ba. Adubu Samu dudi amuk hana ahing masamu olakidre matam kaya masu hokre. Yaisna adu mapano onkiba nung adugi manakta adumak leirami. Mahak taibang mapu mahaki mapamda asumna matam pungbuda ningzarami. He taibang sim mapu nanay to labi aidi kasigi taibang palasida idom itanda laibadu ngamzaroy. Panthau mahakumna hibusu mapamasida thaudunung ohanbiyo. Putsisu pa thaudunung onduna Panthau ga puna laiminakrake. Mahakna numit khudingi ningjabasina maram oiraga haujikti mahaki ningjaba adu taibung mapu mana uraduna maning thonghalami. Nongma Yaisnana tumduna leiringai taibung wakhal tadringai mikup aduda khanghaudana magi haksang adu thaudunung amu onkhirami. Papa Samu nu onkiba nung adugi manakta ngathaduna nung oina onduna leiki. Asum tawna Papa masa anidu nung onduna punsi supa laimina khirami.